Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah saya akan kongsikan lagi ilmu pada hari ini yang bertajuk poligami. P O P L O L O P O P L I L J A J M I M I. Poligami. Apa yang dimaksudkan dengan poligami? Ilmu ini tuan-tuan dan puan dalam Islam, dalam agama Islam ini tuan-tuan dan puan, kita akan belajar tentang ilmu perkahwinan. Ilmu fiqh nikah panggil. Ilmu fiqh nikah. Masa saya di universiti dulu saya belajar tentang fiqh nikah ini. Inilah antara subjek yang boleh tahan. Maksud dia boleh tahan ni ialah yang mendapat persoalan yang banyak. Dan biasanya tentang kes-kes tentang fiqh nikah ini banyaknya dirujuk di dalam mahkamah syariah. Jadi kami sebagai sebagai student, banyak isu-isu yang ditimbulkan sama ada di dalam kelas ataupun di luar kelas ataupun secara alami, secara apa ni, berdepan lah. Allahu Akbar kan. Dan antara perkara yang di dalam Islam ini, tuan-tuan dan puan, yang kita kena belajar ialah tentang yang berkaitan dengan poligami. Ta'adud jauz nama dia. Ta'adud poligami. Ta'adud al-jauz. Itulah ilmu dia. Ilmu ta'adud jauz dalam fiqh nikah. Dan semasa tingkatan 5 pun kita diajar, murid-murid pendidikan Islam diajar tentang poligami ini. Apakah maksud poligami sebenarnya? Dari sudut bahasa, poligami ini bermaksud lelaki yang beristri, seorang lelaki yang mempunyai istri lebih daripada seorang. Allah. Ini dari sudut bahasa, tetapi tidak lebih dari 4 orang istri dalam satu masa. Allahu Akbar kan. Ini satu ilmu. Saya tanya dengan guru-guru pendidikan Islam di sekolah menengah, rupanya ini adalah satu, bila diorang masuk dalam mengajar tentang perkara perkahwinan ini, mereka amat berminat. Nah kan, satu bab kita dalam Islam ini bukan sekat ilmu perkahwinan sebenarnya. Dia tentang soal ekonomi, soal undang-undang, syariah, soal muamalat dan sebagainya ada. Soal jenayah dan sebagainya ada disebut tentang poligami tadi itu, yaitu seorang sekali lagi adalah seorang lelaki muslim, seorang lelaki Islam yang mengucap asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, yang beristri, yang punya istri seorang perempuan lebih daripada seorang dan tidak lebih daripada 4 orang dalam satu masa. Maknanya untuk kawin sampai 5 orang itu tidak boleh. Islam tidak benarkanlah. Ta'adud jauz. Dan kalau kita baca dibaca dalam Al-Arab, dalam dia punya definisi Arab, dalam bahasa Arab lah, disebut di sini bahwa arjal, disebut ada alif lam ma'rifah. Kalau ada alif lam ma'rifah itu arjal, maksudnya seorang lelaki je lah. Tapi apabila disebut tentang istri, ta'adud jauz, maknanya tidak ada itu alif lam. Menunjukkan bahawa tuan-tuan dan puan, hak poligami hanya berada pada seorang suami dan tidak ada hak kepada seorang istri. Itu perbahasan lah. Bila berada dalam kelas ini, Allahu Akbar, yang mengajar kami pun ustazah dulu masih bujang, jadi pun tidak tahu lah. Kalau sudah kahwin lain cerita kan. Jadi syarat-syarat dalam poligami, tuan-tuan dan puan, ada syarat. Kalau mau berkahwin ini, dia kena ada syarat, terutamanya yang berkahwin 2, 3, 4. Yaitu pertama, si lelaki itu pada masa dia mau kahwin ini tidak melebihi 4 istri. Allah kepada sekarang kalau pergi mahkamah syariah, dia bagi tahu, minta kelulu urusan daripada syariah, mahkamah kelulusan luan. Jadi amalan berpoligami dalam Islam dibataskan kepada 4 orang istri sahaja. Perkahwinan yang melebihi bilangan itu adalah terbatal, automatik dia batal. Batal dalam perundangan. Yang kedua, syarat yang kedua, boleh berlaku adil. Si suami ini hendaklah seorang yang adil. Adil ini maksudnya meletakkan suatu tempat yang betul. Zalim ini meletakkan sesuatu
tempat yang tidak betul, itu namanya zalim. Songkok ini tuan-tuan dan puan, kalau saya letak di atas lutut, itu namanya saya zalim. Tapi kalau saya letak, memang dia secara budayanya dia letak di atas kepala kan, maknanya saya adil, tuan-tuan. Keadilan. Macam juga baju kita nih, baju ini dipakai di sini, itu namanya adil. Tapi andainya saya pakai baju ini menjadi sarung, itu namanya zalim. Tidak meletakkan di tempat yang betul. Allahu Akbar. Jadi bagaimana berlakunya adil di dalam poligami ini? Keadilan adalah aspek lahiriah seperti makanan, tuan-tuan puan. Ingat, mau poligami kena ada makanan. Lihat, yang kedua pakaian. Ketiga tempat tinggal. Keempat paling penting giliran malam. Giliran malam pula, giliran untuk bermalam. Si suami kalau ada 2 orang istri, okey, kalau di istri pertama 2 malam, istri kedua pun 2 malam. Giliran bermalam. Subhanallah. Yang kedua, keadilan dari sudut apa lagi? Dilihat, si suami mesti adil dari sudut kasih sayang. Tidak termasuk dalam pengertian keadilan kerana berada di luar kawalan manusia. Kasih sayang tidak termasuk dalam pengertian keadilan kerana berada di luar kawalan manusia. Ada yang mengatakan bahwa kasih sayang ini pun perlu adil, kan? Tapi sebenarnya tidak termasuk, ya, tidak termasuk. Kalau kita kasih masuk, macam mana? Dalam Islam sebenarnya dia tidak apa. Keadilan kasih sayang ini tuan-tuan dan puan tidak semestinya. Dalam sirah ataupun dalam sejarah manusia ini, ada manusia nih yang berkahwin lebih daripada 4. Seperti raja-raja dahulu. Kalau di India dulu dikisahkan ada seorang raja telah berkahwin, mempunyai istri sebanyak 16,000. 16,000 dia punya istri. Seorang raja. Allahu Akbar. Di Cina dulu, kalau kita tengok filem-filem Cina kan, dia ada permaisuri seorang, dan dia mempunyai selir agung, ataupun dia punya gundik lah, gundik diramai kan. Tuan-tuan dan puan, itu adalah tabi'i, perkara yang biasa zaman lalu. Dan Islam membenarkannya cuma 4 sahaja untuk poligami ini. Kepada yang mampu lah. Yang kedua tadi, tidak boleh kahwin lebih 4. Mesti adil, kasih sayang itu tidak termasuk dalam keadilan karena dia di luar kawalan manusia. Dan juga yang ketiga adalah syarat yang ketiga adalah mampu dari segi jasmani dan wang. Jasmani itu badan lah. Yang itu mempunyai kemampuan dari segi jasmani dan juga harta. Mari kita lihat kepada sahabat Nabi yang dikenal sebagai Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf, tuan-tuan dan puan, dia mempunyai istri yang 4 orang. Apabila Abdurrahman bin Auf meninggal, tuan-tuan, istri dia, tuan-tuan dan puan, ditinggalkan wang 80,000 dinar emas seorang. 80,000 dinar emas. 1 dinar sekarang harga dialah 1.000 ringgit. 1.000 ringgit darab 80,000. Berapa? 80,000 dalam 1.000. Berapa? Itulah dia Abdurrahman bin Auf, sahabat Nabi yang dijamin masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Istri ada 4 orang. Subhanallah. Mula-mula berhijrah ke Madinah, tidak ada harta. Tuan-tuan dan puan, inilah bila Abdurrahman ini sudah berada di Madinah, dia berniaga, bisnis, tuan-tuan, bisnis. Bila dia di akhir hayat dia beristri 4, setiap istri dia yang ditinggalkan ada 80,000 dinar emas. 80,000 darab 1.000 ringgit sekarang ini, berapa juta ditinggalkan untuk istri dia seorang. Belum masuk sedekahnya kepada orang-orang di sekitar. Subhanallah, kaya kan? Jadi kemudian tuan-tuan ialah kekurangan 2 aspek ini akan menyebabkan suami tidak dapat memenuhi keperluan keluarganya yang semakin bertambah. Ya, tuan-tuan dan puan, ada isu lah yang sekarang ini kan. Ada suami tuan, dia ahli agama, ahli mengkawin,
tapi tidak ada kawangan. Allahu Akbar. Ini macam mana? Boleh kah tu? Allahu a'lam bisawab, tuan-tuan. Begitulah keadaan sekarang ini. Lain ini berlaku yang sekarang inilah. Seterusnya, tuan-tuan, mari kita lihat kepada satu hadis. Hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ini maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, seorang rasul, man kanat lahum ra'atani famala ila ihdahuma jaa yaumal qiyamati wa syaqqatu ma'ilun. Apa maksud dia? Hadis ini riwayat daripada rawahu Abu Daud wa Tirmizi. Daripada diriwayatkan oleh Abu Daud, Imam Abu Daud dan juga Imam Tirmizi lah. Apa maksud dalam bahasa Melayu? Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, antara sahabat Nabi yang paling banyak meriwayatkan hadis ialah Abu Hurairah. Sebab Abu Hurairah, tuan-tuan, dia ini sentiasa berada dengan Nabi. Sentiasa berada dengan Nabi. Allahu Akbar. Dia paling lama masa dengan Nabi. Di mana Nabi ada, di situlah dia. Jadi tidak heran bahwa Abu Hurairah ini dia seorang yang banyak meriwayatkan hadis. Allahu Akbar. Syukur juga lah kan. Ada di kalangan sahabat yang begini. Subhanallah. Ada sahabat kita yang rapat, ada sahabat yang jauh, tapi sahabat juga. Sahabat Nabi juga, walaupun jumpa sekali, jumpa dengan Nabi Muhammad SAW lah. Dan turut meriwayatkan hadis, tapi biasanya gharib lah, gharib yang jarang-jarang. Tapi melainkan dia kalau beramai-ramai dia pun dengarkan. Subhanallah. Sahabat Nabi ada 124.000 ramai. Daripada Nabi Muhammad SAW telah bersabda, sesiapa yang mempunyai 2 orang istri lalu cenderung memberi keistimewaan kepada salah seorang daripada keduanya, dia akan dibangkitkan pada hari kiamat dalam keadaan sebelah bahunya sengit. Kan tuan-tuan, kita mau kawin 2 orang, tapi lebih cenderung kepada seorang, namanya tidak adil lah kan. Maka dia akan berada di akhirat nanti sengit dia punya bahu. Allahu Akbar. Kan? Okey, seterusnya, kesan berpoligami yang tidak mengikut syarat. Subhanallah. Yang pertama, mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, Allah murka perempuan kalau tidak berpoligami tapi tidak ikut syariat. Yang kedua, tidak timbul perasaan tidak puas hati antara istri-istri yang menyebabkan berlakunya pergaduhan. Allahu Akbar. Kalau bergaduh, tuan-tuan, istri tidak puas hati, istrinya ramai, 4 orang, 1 orang tidak puas hati, bergaduh. Allahu Akbar. Kan? ini dia punya isu kalau tidak ikut Islam ni. Yang ketiga, anak-anaknya tidak mendapat perhatian sewajarnya daripada keluarga. Subhanallah, Allahu Akbar. Anak-anak tuan, kan ada seorang istri, mungkin ada 3 orang, 4 orang anak kan. Istri kedua ada 4 orang, istri ketiga ada 5-6 orang, istri keempat ada juga mungkin 2, 3, 4 orang. Subhanallah. Jadi ramailah anak-anak kan. Jadi anak-anak tidak mendapat perhatian sewajarnya daripada keluarga. Subhanallah. Astagfirullahaladzim. Okey. Hikmah berpoligami. Hikmah berpoligami. Kalau dalam Islam ini dia ada hikmah. Poligami ada hikmah kalau ikut syariat. Yang pertama, menyambung keturunan. Raja-raja dahulu, tuan-tuan, dia orang ini berkahwin ramai. Untuk apa? Supaya menyambung keturunan. Kan? Subhanallah. Para sahabat Nabi pun ramai yang berpoligami, teman-teman. Kami ramailah istri, tapi tidak lebih daripada 4. Okay? Jadi hikmah dia, kebaikan ya, kenapa Islam membenarkan poligami ini? Satunya, poligami ini merupakan jalan penyelesaian untuk mendapatkan zuriat dalam situasi istri yang sakit. Teman-teman, istri yang pertama sakit, tidak dapat melahirkan anak. Jadi kami dengan istri yang kedua adalah zuriat si suami itulah. Ataupun istri yang mandul tidak kawin tapi tidak ada anak, boleh dibenarkan untuk menyambung kita punya zuriat. Allahu Akbar. Kelebihan itulah kelebihan dia, hikmah dia. Dan ataupun sebab-sebab tertentu.
subhanallah, hebat kan Islam ajar. Islam itu sudah tinggi. Al-Islam ni ya'lu, sudah tinggi. Wala ya'lu alaih. Islam ini sudah tinggi. Dia punya tahap moral dan semuanya tinggi. Dan tidak yang tinggi selain daripada agama Islam ini. Allahu Akbar kan. Yang kedua, hikmah berpoligami ini. Membela anak yatim dan wanita. Tuan-tuan dan puan, pada zaman lalu ada, kalau orang-orang Arab ini kalau berperang, diorang akan bawa istri, anak-anak, harta, unta untuk berperang. Jadi bila diorang kalah, bila si suami mati dalam peperangan, istri yang ini akan jadi hamba. Hamba ini, anak-anak pun akan jadi hamba ini. Harta-harta siapa yang menang dia punyalah. Subhanallah, itu perkara. Coba lihat perkara dahulu, pada dulu lah. Sekarang ini zaman modern, mana ada orang bawa istri kan? Adakah yang bawa istri? Ibu perang zaman sekarang, mana ada? Jadi suami meninggal, siapa yang jaga istri dia nanti? Itulah dalam Islam, dia poligami dibenarkan dengan membela anak yatim dan wanita. Allah Akbar. Itulah ketinggian agama Islam ini. Diatur sudah semuanya. Dalam Al-Quran sudah dipandu. Anak memerlukan pembelaan dan kasih sayang daripada seorang bapa. Wanita yang tidak bersuami, sama ada janda atau gadis, memerlukan perlindungan. Wanita ini tuan-tuan, dia ada hak wanita. Sekarang ada hak wanita. Jadi diorang perlukan perlindungan. Hak anak-anak. Ada sudah undang-undang antarabangsa ni. Jadi pengabaian kepada golongan ini akan menyebabkan timbul pelbagai masalah dalam masyarakat. Allah Akbar. Lama menjanda tuan-tuan dan puan, lepas tu mau kahwin, okeylah. Subhanallah, baik. Untuk membela wanita dan anak yatim lah. Yang ketiga adalah hikmah dalam Islam membenarkan poligami juga adalah mengelakkan daripada maksiat, dosa lah. Maksiatkan perbuatan-perbuatan yang maksiat ini. Maksiat dapat dielakkan oleh lelaki yang tidak memandai dengan seorang istri. Tidak memadai dengan seorang istri. Ada lelaki dan perempuan sudah kahwin, dia akan berlaku maksiat. Baru kasih kahwin saja. Allahu Akbar walillahilhamd. Itulah dia mengelakkan daripada perkara-perkara inilah. Allahu Akbar. Yang keempat, mendapat kebahagiaan di dunia dan akhirat. Tuan-tuan dan puan, kehidupan kita sebenarnya berada dalam kehidupan manusia ini berada dalam satu garis lurus. Satu garis lurus sebenarnya. Takdir itu pun satu garis lurus. Kita punya perjalanan hidup. Lahir dia seorang manusia ini, dia akan ada kehidupan garis lurus. Kan? Begitu juga dengan takdir. Allah sudah takdirkan, takdir garis lurus. Begitu juga dengan doa. Tuan-tuan, doa ini pun dalam satu garis lurus. Kebanyakan tuan-tuan puan, takdir kita ini, hidup kita ini, kita akan bertemu dengan orang yang ditakdirkan. Itu namanya jodoh. Ada berapa perkara yang Allah, 4 perkara yang Allah sembunyikan. Salah satunya adalah jodoh, rezeki, umur, dan yang 3 ini, dia akan berjalan seiring. Tapi semuanya rahsia dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jodoh misalnya tuan-tuan, apabila kita berada di satu garis lurus, orang lain pun satu garis lurus. Lelaki, perempuan, dan lelaki perempuan ini dia pun ada takdir. Tapi dia akan bersentuh garisan itu, garisan dengan garisan lain. Itu banyak ada jodoh di situ. Allahu Akbar. Dan doa tuan-tuan, doa pun dalam satu garis lurus. Doa ini yang akan menyebabkan takdir itu berubah. Doa silahul mu'min. Doa inilah senjata bagi setiap muslim. Mukminlah. Subhanallah. Jadi di sini untuk mendapat kebahagiaan sebagai seorang individu ataupun seorang umat Islam dalam satu garis lurus itu, kehidupannya bukan pada akhir hayat ditarik nyawanya oleh malaikat, tidak. Kehidupan seterusnya adalah balik ke syurga. Kita ini syurga, rumah kita syurga, syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana cumanya Nabi Adam alaihissalam dan juga kita punya nenek, diorang cuma dikasih turun di bumi saja. Kemudian di bumi ini adalah mazra'ah,
mazra'atul akhirah, tempat kita bercucuk tanam. Kita buat kebaikan kan, buang keburukan. Tapi ada manusia yang hanya memilih, yang tidak pandai dengar ini, memilih untuk masuk ke neraka. Allahu Akbar. Kita akan balik dalam satu garis lurus. Titik akhir kita adalah syurga Allah Subhanahu wa taala. Ya, ada syarat-syarat tu sudah diajarkan. Beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kena belajar ilmu akhlak. Ilmu akhlak kita kena belajar lah. Kita belajar ilmu, kita kena skill, kita kena beramal, kita kena belajar ibadah, kita belajar ilmu macam-macam lah. Kita dalam satu garisan. Setiap manusia ini ada garisan. Satu garisan lah. Dan garisan ini tidak akan bengkok sebenarnya. Dia akan lurus jadi. Sampai satu masa akan ada garisan orang lain pun akan bertemu dengan kita. Jodoh. Kan? Kita berdoa lagi. Berdoa. Kalau contohnya dia punya jodoh ada 4 orang istri. Poligami kan? Maka dia bertemu di situ. Dan kemudian lahirlah ramai dia punya rakyat. Semuanya akan menuju ke akhir, yaitu surga Allah Subhanahu wa taala. Balik ke rumah. Balik ke kampung halaman. Kalau diceritakan tentang surga atau perempuan, kenikmatan surga ini terlampau hebat. Manusia yang paling last sekali manusia yang paling last sekali masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala ini ialah mereka yang di hati dia ini cuma ada Tuhanku Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itulah yang akan menyebabkan dia nanti akan dikeluarkan daripada neraka, masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Disambut oleh para malaikat dan bidadari. Subhanallah. Dan bila dia masuk di pintu surga yang besar itu, dia terkejut. Luas surga itu 7 kali bumi ini. Subhanallah. 7 kali bumi. Kemudian tuan-tuan dan puan, dia masuk. Malaikat bawa dia masuk ke dalam surga. Masuk ke dalam satu istana. Kemudian dia dibagi makanan. Sedang dia makan, tuan-tuan, sedang dia makan ini diceritakan dia untuk yang di surga lah. Sedang dia makan, dia terlihat seorang perempuan bidadari. Dia tergamam. Tergamam, tuan-tuan. Tengah dia makan tuh, makanan surga ini pun dia tergamam. Dia tengok pemandangan, tiba-tiba dia seorang perempuan berjalan, bidadari. Dia tergamam, bidadari. Kemudian dia tengok, wih cantik juga. Kemudian tuan-tuan, lalu lagi seorang lagi bidadari, lagi cantik dari yang pertama, tergamam lagi. Subhanallah, kehebatan surga ini. Kemudian dia melihat ke langit, dia nampak Allah Subhanahu wa taala. 40 tahun dia nampak Allah Subhanahu wa taala. Di dunia mana nampak Allah, kan? Tergamam ini diriwayatkan lah, disependekkan cerita. Tergamam di surga Allah akan menampakkan siapakah Allah. Itulah kelebihan kita. Begitu tujuan kita nih. Tentu garis lurus ini. Tujuan kita adalah surga. Yang mana Nabi Adam alaihissalam dan juga Siti Hawa dahulunya telah tinggal di sana. Maka mana-mana yang berkahwin 4 ini, yang berpoligami ini, semua akan masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Mereka akan hidup aman damai di dalam surga Allah bersama dengan makanan-makanan yang tidak akan pernah basi. Tidak akan ada tandas di surga. Allah Akbar, Dan jadi itulah namanya kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat. Itu akhirat. Kita mau akhirat, bukan dunia. Ada yang beranggapan bahwa bila mati sahaja anak Adam ini di dunia ini habis. No, tidak. Dalam Islam tidak. Dia punya hidup sampai ke surga Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Jadi laki yang berpoligami dan melaksanakan tanggung jawab yang adil akan mendapat ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala di dunia dan juga di akhirat sana. Subhanallah. Kemudian yang kelima adalah keadilan yang diamalkan pula akan menjamin keadaan aman dan harmoni dalam rumah tangga. Subhanallah. Itulah yang kita mahu. Yaitu apabila berpoligami, tuan-tuan dan puan, nasihat saya ialah pertama,
kita mau jaga itu Islam. Ya, itu Islam kan kena ada adil, kena keadilan, meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kemudian hidup itu akan jadi aman dan harmoni. Karena akhirnya kita akan berada di surga. Subhanallah. La haula wala quwwata illa billah. Jadi teman-teman dan puan, alhamdulillah saya rasa itu saja untuk perkongsian, dan pada bulan ini, bulan Ramadan, sama-samalah kita beramal ibadah pada Ramadan ini. Jangan terlalai dengan perkara-perkara yang bukan ibadah lah. Kita baca Al-Quran, insyaAllah. Baca Al-Quran, berzikir pada Allah SWT, insyaAllah. Jadi saya rasa itu saja untuk perkongsian tentang ilmu poligami ini. Yang baik itu dari Allah Subhanahu wa taala, yang kurang pada diri saya sendiri. Aku qouli hadza astagfirullahalazim. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe Kirana Studio untuk video-video seterusnya. Kita kawan insyaallah. Sekian, terima kasih.